Мӕ абоны уазӕджы республикӕйы бирӕтӕ зонынц. Зонынц ӕмӕ уарзынц. Йӕ мидбылхудтӕй, йӕ хъӕлӕсӕй, йӕ фӕлмӕндзинадӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта. Мӕнмӕ та цымыдисаг фӕкӕсы. Адӕймаг хъуамӕ цавӕр миниуджытыл хӕст уа, цӕмӕй иннӕтӕн уарзон суай? Дӕ зӕрдӕйы цас уарзондзинад хъуамӕ уа ӕмӕ дзы иннӕты рӕвдауай, фӕхайджын кӕнай? Мӕнмӕ гӕсгӕ йын йӕ зӕрдӕйы уаг абон мах дӕр банкъардзыстӕм. Тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын Томайты Миланӕмӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди мӕ уазӕг, йӕ къӕхты хъӕрӕн хъусын. Милана, алы бон ӕгас нӕм цу. Фарно хӕдзары рахиз къахӕй дам ӕрбацӕуын. Цы тынг ӕхсызгон мын у дӕуӕн. Диссаджы рӕсугъдтӕ абон ӕрбадт дӕ хорзӕх. Бузныг, бузныг. Милана, тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд ӕмӕ дын стыр бузныг абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ мын фадат кӕй радтай демӕ базонгӕ кӕнынӕн. Бирӕты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бауырндзӕн, фӕлӕ ныры онг афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ нӕ уыдыстӕм, кӕд нӕ кӕрӕдзийы кой хъуыстам, уӕддӕр. Ӕмӕ дын бузныг, кӕй сразы дӕ, кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, кӕд хорз зонгӕтӕ не стӕм, уӕддӕр дӕ зӕрдӕ кӕрӕргом кӕндзынӕ ууыл. Жанна дон дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдта йӕ ацы. Уый та куыд адӕмӕн уарзон чи у, адӕм кӕй уарзынц, адӕм цингӕнгӕ кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уый мӕнӕн дӕр цымыдисаг у ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы дӕ цардвӕндаг дӕр, дӕ зӕрдӕйы арфы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ис. Уал адӕймагӕн уарзон чи сси, Уый хъуамӕ цавӕр миниуджытыл хӕст уа? Ӕмӕ дӕ фӕрсон, ӕргом адӕймаг дӕ? Ӕвӕццӕгӕн, о. Алкӕимӕ дӕр? Алкӕимӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ӕргом адӕймаг дӕн. Фылдӕр, Фылдӕр ӕргом. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, йӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ дӕ кой чи йӕ зыдта, ӕрбацӕудзӕн Миланы программӕмӕ, зӕгъгӕ, уӕд иууылдӕр уыцы ӕмхуызон Уый зӕрдӕхӕлар, уый ахӕм ӕргом, худӕндзаст, ӕдзухдӕр мидбылты худаг адӕймаг. Ӕмӕ дӕ ӕз дӕр дардмӕ афтӕмӕй уыдтон кӕддӕриддӕр, ӕдзухдӕр мидбылты худаг. Фӕлӕ мӕхинымӕр-иу ацахстон ахӕм хъуыды, мидбылты ӕцӕгӕйдӕр зӕрдиагӕй фӕхудыс, фӕлӕ кӕмдӕр, кӕмдӕр зӕрдӕйы арфы цавӕрдӕр хъуыдытӕ ис, ӕмӕ цӕстӕнгас хатгай гыццыл афтӕ Ӕнкъард вӕййы. О, ӕмӕ цӕмӕн алы адӕймагӕн дӕр ис ахӕм хъуыды йӕ мидӕгмӕ. Мах артисттӕ стӕм ӕмӕ хъуамӕ адӕмӕн ма вдисӕм нӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ Уый тыххӕй мӕ цард нӕй дӕр тынг зын у. Ӕмӕ ма мах дӕр ма куы вдисӕм, ӕнкъардхуызӕй куы цӕуӕм, уӕд иннӕ адӕм та цы кӕной? Махӕн нӕ куыст у ахӕм, ӕмӕ адӕмӕн лӕвар кӕнӕм бӕрӕгбон. Ӕмӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй царды дӕр ууыл архайыс, цӕмӕй канд сценӕйы циндзинад ма хӕссай, чи рбацыд, уыдонӕн, фӕлӕ ды алыварс чи ис, уыдонӕн дӕр. Хиуӕттӕн, зонгӕтӕн, ӕмбӕлттӕн. Уый дӕхӕдӕг сахуыр дӕ ууыл, уыцы царды зондмӕ дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ, ӕви кӕмӕндӕр кӕсгӕйӕ афтӕ ахуыр кодтай, дӕ алыварс чи уыдонӕн баххуыс кӕн, зӕгъгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕз афтӕ зӕгъдзӕн, мӕ алцыдӕр цӕуы мад мӕ фыдӕй, бинонтӕй. Ӕмӕ мӕ куыд сахуыр кодтой, мӕ мад мӕ мӕ фыд уый рахастон ӕз адӕммӕ. Мдавад дӕ фыд та, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ахуыр кодтой сӕхи хистӕртыл. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕ ныййарджыты ныййарджыты ноджы фылдӕр уарзыс, нӕ? Тынг бирӕ уыдон уыдысты ахӕм адӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ бабу-иу кӕрдзын куы сарӕзта, уӕд иунӕгӕй никуы бахордтой, фӕлӕ-иу айуӕрстой, сыхӕгтӕм-иу фӕдзырдтой ӕмӕ-иу уыцы ртӕ кӕрдзынмӕ алкӕйдӕр-иу фӕхуыдтой. Ӕз дӕр ма ёй хъуыды кӕнон, кӕнын ӕрбаййӕфтон ӕй мӕ мады цӕгат. Мӕ фыдыуӕтты уыйбӕрц нӕ зонын, нал сӕ ӕрыййӕфтон. Фӕлӕ-иу бабу чъиритӕ куы скодта, кулдуар ӕхгӕд никуы уыди. Никуы. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕммӕ уый у сӕ миниуӕг ӕмӕ дих кӕнынц сӕ хойраг, сӕ цӕхх-кӕрдзын. О, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ та-иу цымыдисаг каст. Ӕрды дӕр афтӕ дӕ нӕ, уый нӕ зонын, фӕлӕ алчидӕр ӕрбауади, хӕма Сашайӕн салам радтон, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ иу ӕрбацыди мӕ иу цыдӕр хабӕрттӕ радзырдта, чидӕр цуанон уыди, цуанӕй ӕрбацыди мӕ цыдӕртӕ радзырдта, иннӕ угӕрдӕны уыди мӕ та уый дӕр цыдӕртӕ радзырдта. Ӕмӕ бары-нӕбары, ныртӕккӕ йӕм бары, нӕ? Афтӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕм хъусгӕйӕ адӕймаг ахуыр кодта ныхас кӕнын дӕр, уӕздандзинадыл дӕр, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи ӕфсӕрмы дӕр куы нӕ кодтой, уӕздан ныхас дӕр уыди, стӕй куыддӕр Ерманы хуымӕтӕг царды зонд. Мах кӕстӕртӕй иу истам. Афтӕ, бар-ӕнӕбары хъусгӕйӕ. Афтӕ дын нӕ дзырдтой, мӕнӕ афтӕ ма кӕн, уый дӕр уыдис, фӕлӕ. Уый дӕр уыдис. Афтӕ дӕр-иу уыдис, фӕлӕ йе рныхас кӕныс ӕмӕ йӕ ӕмбарыс, уый афтӕ бакодта, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕмбӕлы. Ныртӕккӕ ахӕм фӕзындтӕ арӕх ӕмбӕлынц Милана. Ногӕй та зӕгъдзынӕн, алы бинонтӕн ис сӕхи фӕтк. Ӕмӕ чи куыд ахуыр у, уый рахӕссы йӕ царды фӕндагмӕ. Ӕмӕ иугӕр бинонты ӕмӕ фӕткыл дзурын райдыдтам, уӕд ды дӕр нырма ӕрыгон. Нырма дӕ ӕвзонг бонтӕ дӕ зӕрдыл хорз лӕууынц, нӕ? Ныртӕккӕ дӕр кӕстӕртимӕ арӕх ӕмбӕлыс, кӕм куысты фӕдыл, кӕм ӕхсӕнады, кӕм хиуӕттӕ, хӕстӕджытимӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕвдисӕн цӕмӕн уыдтӕ, цӕуыл ахуыр кодтай ды ӕмӕ де мгӕрттӕ, уый ныртӕккӕ уыныс ныры ӕхсӕнады? Уынын цӕуыннӕ. Махӕн и тынг рӕсугъд кӕстӕртӕ Ирыстоны ӕмӕ сӕм куы бакӕсын, арӕх мӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕкусын ӕмӕ фӕзарын чындзӕхсӕвты дӕр, концертты дӕр ӕмӕ сӕ фӕуынын. Мӕ тынг уӕздан сывӕллӕттӕ сты ӕмӕ сын сӕ мад, сӕ фыдтӕн стыр бузныг зӕгъын кафынмӕ дӕр, зарынмӕ дӕр ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сӕ тынг райы. Сӕ хуыздӕр миниуджытыл та цы банымайыс ныры фӕлтӕртӕн? Уӕздандзинад хистӕртӕм. Уӕддӕр, нӕ? О, уый баззади ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, уый. Дӕ зӕрдӕмӕ та цы нӕ цӕуы? Цавӕр Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ рӕстӕг мӕнӕ сотовый телефонтыл кӕй. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Канд кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ не ппӕт дӕр. Нӕ кӕрӕдзимӕ нал дзурӕм, нал ӕмбӕлӕм, ӕмӕ уый тынг зын у. Ёимӕ дӕр демӕ разы дӕн, уымӕн ӕмӕ иу цалдӕр хатты ам уазджытимӕ дӕр, стӕй афтӕ хуымӕтӕг ныхасгӕнгӕйӕ дӕр бафиппайӕм ёй, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзиимӕ ныхас нал кӕнынц. Нал кӕнынц. Йӕ рдӕбон хъӕуты кой не скодтам. Мӕ сыхӕгтӕ кӕрӕдзимӕ бауадысты. Аныхас кӕнон. Мах-иу мах-иу ӕрӕмбырд стӕм Змейкӕйы, мӕ бабушкӕ, мӕ стыр бинонтӕ бирӕ уыдыстӕм, еуӕд. Ӕмӕ нӕм уыди ахӕм тымбыл стъол ӕмӕ ӕрӕмбырд стӕм бабушкӕ, мӕ бабу-иу сарӕзта чъиритӕ ӕмӕ худгӕ, хъӕлдзӕг, заргӕ. Уыдон уыдысты тынг дзӕбӕх. Фӕмысыс уыцы рӕстӕг? Тынг, тынг. Мӕ зӕрдӕйыл ӕрбалӕууынц ӕмӕ Ӕмӕ ныр дӕхи дӕр фӕндид афтӕ цӕрын, афтӕ кӕнын? Уӕвгӕ дӕр мӕ тынг мӕ фӕнды, мӕхицӕн дӕр ахӕм бинонтӕ куы уаид, фӕлӕ бӕргӕ гыццыл цард ӕндӕр хуызӕн аивта. Ӕз уарзын бирӕ бинонтӕ куы вӕййынц, уӕд бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕстӕртӕ. Ӕмӕ уый у тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъын, бинонтӕ сты фыццагдӕр. Куыст, ӕхцайы куыст, ну, фыццаг сты бинонтӕ. Ӕмӕ иугӕр дӕхӕдӕг ской кодтай, уый уӕд ныртӕккӕ уый дӕр сусӕггаг нӕу, фӕсивӕд нӕ тагъд кӕнынц бинонты хъуыддаг бакӕнынмӕ. Уже ӕндӕр рӕстӕг у мӕ фӕсивӕд фылдӕр ахуырырдӕм фесты, карьерӕ кӕй хонынц, ууыл архайынц. Иуӕй уый хорз у. Уый тыххӕй ӕмӕ бакӕсут ма цас фӕсивӕд нӕм и, чи сӕ ахуыргӕндтӕ фесгуыхтысты музыкӕйы дӕр, наукӕйы мидӕг дӕр ӕмӕ мын ирон адӕмы хсӕн ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ уӕддӕр алкӕмӕн дӕр зӕгъын, фыццаг уал бинонтӕ, стӕй ал Ӕмӕ ды куы фӕныхас кӕныс ӕрыгӕттимӕ, уӕд афтӕ уӕ кӕрӕдзийы хсӕн уӕддӕр сусӕг ныхас нӕ вӕййы, нӕ? Ӕмӕ уыдон цӕй ӕфсон кӕнынц, цӕуыннӕ? Чызджытӕ дӕр нал фӕра сӕхи нӕ риссын кӕнынц, кӕддӕр нал барынц, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уый тыххӕй уже алчи ӕнцон цард агуры, фӕлӕ раздӕр-иу куыд уыди, иумӕ-иу баиу сты лӕппу мӕ чызг, ӕмӕ иумӕ-иу вернӕ ӕз мӕхиуӕттӕй дӕр зонын, иу сынтӕгыл-иу хӕдзар систой-иу ӕмӕ съемный квартирӕ кӕй хонынц, ӕмӕ-иу афтӕмӕй ахуыр дӕр кодтой, сывӕллӕттӕ дӕр сын уыди, афтӕмӕй-иу Ӕмӕ уӕд уый цӕмӕн афтӕ уыди? Йе та уже афтӕ нал у. Иуӕй-иу хистӕртӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома раздӕр, мӕнӕ ды куыд загътай, уыцы дӕнцӕгтӕм гӕсгӕ кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ арӕзтой бинонтӕ, ӕмӕ адӕймаг куы уарза, уӕд фӕразон у, бирӕ цӕмӕндӕр бафӕраздзӕн. Ныр куыд фӕзӕгъынц, милы мырай в шалаши. О, ныр та уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ... Мӕм афтӕ кӕсы, уый уӕддӕр баззади. Кӕрӕдзи куы уарзой дыууӕ зӕрдӕйы, уӕд алцыдӕр сын ӕнцон уыдзӕн царды мидӕг. Уарзондзинад тыхджын у, ӕмӕ йыл ничи, ничи амбулдзӕн. Тыхджын у, разы дӕн демӕ. Ӕмӕ уарзондзинадӕй тыхджындӕр ма исты ис? Дӕумӕ гӕсгӕ, ер никуы ахъуыды кӕныс, афтӕ гыццыл философон фарста дӕр у, фӕлӕ ер уарзондзинад тыхджын у, цард тыхджын у. Уымӕй тыхджындӕр та ма исты ис цымӕ? Мӕм афтӕ кӕсы, ницы. Тыххӕй мӕ куы уарзай адӕймаг, уӕд йемӕ хохы цъуппыл дӕр фӕцӕрдзынӕ. Ӕз фарстам адӕм гыццыл фӕстӕдӕр ратдзынӕн, нӕ? Ныр та сабыргай, ӕвӕццӕгӕн, уырдӕм аздӕхдзынӕн. Дӕ хӕстӕджыты кой куы кодтай, дӕ бабуйы кой, уӕд афтӕ загътай, ӕвӕццӕгӕн дын ӕнӕбары сирвӕзти уыцы ныхас, фӕлӕ айхъуыстон, уӕд нырма бирӕ уыдыстӕм. О, уӕд бирӕ уыдыстӕм, уый тыххӕй мӕ бабуйӕн уыди дыууӕ чызджы, дыууӕ лӕппуйы, фӕлӕ дзы Уый дӕ мады мад уыди? Мӕ мады мад у. Фӕлӕ йе рдзы баззади фырт мӕ чызг, уый мӕ мады хо ӕмӕ мӕ мады фсымӕр. Дӕхӕдӕг гыццыл дын ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕ ӕнкъард кӕндзынӕн. Бамбӕрстай мӕ, нӕ? О, нал, мӕ мад дӕр нал и, мӕ фыд дӕр нал и, ӕмӕ афтӕ нал стӕм. Ӕмӕ та уӕд мӕ фарста радтон. Уарзондзинадӕй тыхджындӕр исты ис? Ермана, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ. Ма уӕддӕр чи ма баззади, уӕд мах нӕ кӕрӕдзи, мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ тынг бирӕ уарзӕм нӕ кӕрӕдзи, ма уӕддӕр нӕ сафӕм уыцы уарзондзинад, нӕ кӕрӕдзимӕ арӕх фембӕлӕм нӕхӕдӕг дӕр, кӕстӕртӕ уже чи баззади, ма... Лымӕнӕй цӕрут, нӕ? Ӕз та мӕхинымӕр ахъуыды кӕнын, Ерманы дӕ хуызӕн уавӕры чи ис, иунӕгӕй чи аззади, ома ӕнӕ мад ӕмӕ фыдӕй, уыцы рыст чи бамбӕрста, уыдон дӕ ныртӕккӕ тынг хорз бамбардзысты. Фӕлӕ ахӕм адӕмимӕ дӕр ныхас кодтон ӕмӕ куыддӕр иу хъуыдымӕ рцӕуӕм, цымӕ цы тыхджындӕр у, цард ӕви мӕлӕт? Цард тыхджындӕр у. Тыхджындӕр у? Тыхджындӕр у. Цалынмӕ адӕймаг цӕры, цалынмӕ йӕ цӕст ӕрттивы, йӕ бон алцыдӕр у. Хуыцауӕй, ӕцӕгӕн, тыхджындӕр ничи ис. Хуыцау куыд зӕгъа, афтӕ уыдзӕн. Ӕмӕ хъуамӕ дӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхсай ӕмӕ куыд, куыд хъуамӕ куыд уа, афтӕ уыдзӕн. Куыд зӕгъа, афтӕ куыд зӕгъа, афтӕ уыдзӕн. Мӕнӕ ӕз мӕхи хцӕй йӕ зонын. Гыццыл ерымӕ дӕр скодтон заргӕ. Музыкалон скъола дӕр фӕдӕн. Фӕлӕ стӕй цард афтӕ ацыди, ӕмӕ Классикон оперон зарӕггӕнӕг хъуамӕ уыдаис, нӕ? Тынг мӕ фӕндыд, мӕ мӕ ахуыргӕнӕг Ачеев Аркадий Тарасович уый цӕттӕ кодта. Фӕлӕ стӕй афтӕ рауади цард ӕмӕ фӕивтон ӕмӕ ацыдтӕн мӕ пищевой институт фӕдӕн. Цӕгӕй? Уӕдӕ хӕринаг кӕнынмӕ дӕр дӕсны дӕ, нӕ? Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕ у. Фӕлӕ цард йӕхи цард цыди, ӕмӕ ӕз ӕй ӕмбӕрстон, мӕ зӕрдӕмӕ хаста уӕддӕр аивадмӕ, музыкӕмӕ. Ӕмӕ уӕддӕр афтӕ рауади нӕнхъӕлӕджы. Ӕмӕ уӕддӕр райдыдтон зарын. Тынг фӕсмон кӕнын. Йе уӕд Рӕстӕг кӕй фесӕфта? Тынг бирӕ рӕстӕг. Тынг бирӕ. Иу цал азы рацыд ууыл? Уӕд мыл 15 азы цыди ӕртӕ. Ерманы зарӕггӕнӕджы дӕсныйады кой скодтай, ӕмӕ мӕнӕн Томайты Миланӕйы ном райхъуыстис, мӕнӕ се ппӕтӕн уарзон чи сси, уыцы зарӕг «Ирон чызг». Иры чызджытӕ. Иры чызджытӕ. Иры чызджытӕ, зӕгъгӕ. О. Бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй фыццаг хатт репетици куы кодтам. Сӕрхъуынар сабадти. О, мӕ цӕссыг афтӕ репетици фӕндырмӕ ӕмӕ мӕ цӕссыг акалди. Афтӕ Зӕрдӕмӕ айста. Зӕрдӕйы афтӕ айста уыцы зарӕг. Уыцы зарӕг афтӕ райгуырди ӕмӕ цӕттӕ кодтон концертный программӕ ӕз. Ӕмӕ ма кӕцыйдӕр мӕм уыцы хъуыды ӕрцыд ӕмӕ ӕмӕ фӕдзурон чызджытӕм ӕмӕ саразӕм шуточный зарӕг кӕй хонынц. Ма мӕхи хъуыды афтӕ уыди мӕ уӕд Элитӕмӕ бадзырдтон, зӕгъын, Элитӕ, афтӕ мӕ, афтӕ мӕ фӕхонӕм ма иу куыдайраг чызгмӕ ссарӕм. Ды дыгуронау зардзынӕ, ӕз иронау ӕмӕ ма иу ссарӕм. Ӕмӕ мын уӕд Элитӕ зӕгъы, мӕнӕ Бестауты Дианӕ ис ахӕм тынг рӕсугъд. Мӕ Дианӕйы зыдтон, фӕлӕ мӕ хъуыдыйы ну, не рцыди. Фӕлӕ Элитӕ мын бацамыдта ӕмӕ бадзырдтам уӕд Дианӕмӕ дӕр. Мӕ зӕгъын, хъӕлдзӕг зарӕг скӕнӕм, мӕнӕ куыд фидистӕ нӕ фӕкӕнынц, ну, ирон адӕм афтӕтӕ нӕ фӕдзы къуыдайраг ды дыгурон ахӕм. Мӕ кӕрӕдзи дих кӕнын куы райдайӕм. Мӕ хъуыды афтӕ уыди. Элитӕ та куыста спектаклыл уыцы рӕстӕджы мӕ цыдӕр йӕхи хъуыдыты уыди ӕмӕ мын уый та афтӕ зӕгъы, давай, дам, скӕнӕм, афтӕ, дам, бакӕнӕм, дам, мӕнӕ Иры чызджытӕ, ома хъӕлдзӕг нӕ, фӕлӕ арф мидис кӕм уыдзӕн ахӕм. Ахӕм зарӕг саразӕм. Ӕмӕ стӕй бадзырдтам уӕд Хабӕты Римӕмӕ, чи ныффыста ныхӕстӕ. Ӕмӕ нын Римӕ ахӕм шедевр кӕй хонынц, уый афыста. Римӕйӕн, Римӕйӕн аргъ нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ ссардта ӕмӕ Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр бахъардтой. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр, Куыд фӕзӕгъынц гимн осетинским женщинам. Ӕмӕ Иры чызджытыл дарддӕр дзурын куы райдайӕм, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ ирон чызг Мӕнӕ зарӕджы куыд и, нӕ Иры чызджытӕ, нӕ ныфс, нӕ кад, нӕ намыс. Ирон чызг цӕмӕй ирон чызг у? Йе гъдауӕй, йӕ уӕздандзинадӕй. Ирон кӕрдзынтӕ, чъиритӕ чи зоны аразын, уымӕй. Бӕгӕны аразын, ну, хӕдзары мидӕг. Хӕдзары хорз ӕфсин куыд уа, афтӕ, нӕ? О, фӕлӕ фыццаджыдӕр йӕ уӕздандзинад, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ йе гъдау дӕр арӕх фехъусӕм. Се ппӕт дӕр ӕй фӕзӕгъынц, нӕ хъуамӕ ӕгъдау уа, хъуамӕ ӕгъдауджын уа. Мах ӕгъдау куы нӕ хӕссӕм, уӕд нӕ кӕстӕртӕн куы... та? Ирӕй ды куыд ӕмбарыс? Зӕй афтӕ ӕмбарын ӕмӕ нӕ хистӕртӕн лӕггад кӕнӕм, не взаг ма рох кӕнӕм, нӕ фыдӕлты ма рох кӕнӕм, нӕ истори зонӕм. Ӕркӕсыс, бар-ӕнӕбары загътай дӕуӕн ахсджиагдӕр цы миниуджытӕ сты, уыдон. Мӕхӕдӕг дӕр тынг дӕсны нӕ дӕн, кӕйдӕр загъдау, алы рӕтты цардыстӕм ӕмӕ уырысы хсӕн дӕр ӕмӕ иронау рӕгмӕ райдыдтон дзурын ӕмӕ мӕ ахӕм тӕхуды бакӕнын, мӕ алыварс иронау рӕсугъд чи фӕдзура, уыдонмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын дзӕбӕх уайы. Ӕркӕд хаттӕй-хатт мах не ппӕт дӕр айрох кӕнӕм цавӕрдӕр ныхӕстӕ, уӕд иуылдӕр адӕм стӕм, нӕ? Фӕлӕ дӕуау куы дзуриккой се ппӕт дӕр, ӕмӕ афтӕ куы зӕгъиккам, Ирыстоны иронау чи нӕ дзура, ахӕм адӕймаг нӕй, зӕгъгӕ. Кӕстӕртӕ нал дзурынц иронау, ӕмӕ мын уый тынг зын у. Мӕ хъуамӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бинонты хсӕн дӕр, мад мӕ фыд дӕр хъуамӕ дзурой иронау. Мӕ фыд мӕ-иу ахуыр кодта, мӕ-иу худӕгӕй мардтӕн ӕз. Иронау дзурын. Дон ӕрбахӕсс. Мӕ та, как ты сказал? Мӕ та ха-ха-ха. Ӕмӕ та Ой, Уӕрӕсейы куы цардыстут, уӕд? Минводы цардыстӕм иу рӕстӕджы мӕ дон ӕрбахӕсс, мӕ афтӕ сабыргай-сабыргай. Сахуыр дӕ, нӕ? Дӕ мад та? Мӕ мад иронау, махӕн нӕ бинонтӕ дзырдтой иронау. Мӕ фыдырдыгӕй дӕр, мӕ мадырдыгӕй дӕр иронау. Ӕмӕ куы рхъуыды кӕныс ирондзинад, ирон бинонтӕ, ирон зондахаст, нӕ ирон ныхас, алцыдӕр бинонтимӕ баст цӕуы. Фӕлӕ кӕмдӕр вӕййы цавӕрдӕр хицӕндзинад. Йе зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ бинонтӕ цӕмӕй хицӕн кодтой иннӕтӕй? Уый зын фарста, ӕвӕццӕгӕн. Куыд ӕй загътон раздӕр, уарзондзинадӕй, ӕвӕццӕгӕн. Алы бинонты хсӕн дӕр вӕййы, хыл дӕр дзы вӕййы, алцыдӕр, фӕлӕ уӕддӕр та стӕй бафидауынц ӕмӕ та нӕ уарзондзинадӕй гӕнӕн нӕй. Куыд ӕй ӕмбарын дӕуӕн уый царды сӕйрагдӕр у? О, ӕвӕццӕгӕн. Мӕз дӕр мӕхӕдӕг, ӕвӕццӕгӕн, Уымӕн тауыс, нӕ? Агурын ӕмӕ тауын ӕмӕ агурын им уарзондзинад. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цалынмӕ не ссарон, уӕдмӕ афтӕ баддзынӕн. Агурыс, ома, уый цӕмӕй къай ссарай, уый тыххӕй? Ӕви уый дӕр дӕ алыварс чи ис, уый? Ома, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ... Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, для галочки смой кӕнын, мӕнӕ мын уа, мӕн афтӕ нӕ фӕнды. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ фарсмӕ уа, кӕй уарзын, ахӕм адӕймаг, мӕ мӕн чи уарзы, ахӕм адӕймаг. Ӕрмӕстдӕр уарзондзинад. Ӕрмӕстдӕр. Йе ннӕ миниуджытӕ та хъуамӕ цавӕр уой? Ома, дӕумӕ гӕсгӕ нӕлгоймаг хъуамӕ цавӕр уа? Дӕ цӕст кӕуыл ӕрӕвӕрдзынӕ, зӕгъӕм? Уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын, уый дӕр та Хуыцауӕй, Хуыцауӕй аразгӕ у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕрдӕйы зӕгъдзӕн уӕд. Цыдӕр, цыдӕр, цыдӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, ферттивдзӕн мӕ цӕстыл, нӕ зонын. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нымма нӕ зонын. Хъуамӕ ӕз Бамбӕрстон. Фӕлӕ йер ӕрмӕст дӕхицӕн къайы кой куы нӕ кӕнӕм, нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй йер чызджыты миниуджытӕ ранымадтай, нӕ, хъуамӕ цавӕр уа, уый, йер лӕппутӕ та дӕумӕ гӕсгӕ хъуамӕ цавӕр миниуджытыл хӕст уой? Ирон лӕджы ном хъуамӕ хӕсса. Мӕ кӕд ирон нӕ уа, уӕд та лӕгдзинадӕн хъуамӕ уа, тӕппуд хъуамӕ ма уа. Ерын цы рӕстӕг ӕрцыди мӕнӕ мӕ цӕуынӕм ацы зын уавӕрты мӕ алчи йӕхи куыд ӕвдисы. Ӕмӕ мын тынг зын вӕййы, ну, худгӕ дӕр никӕуыл кӕнын, алкӕмӕн дӕр йӕхи йӕ бар йӕхи, йӕ бар йӕхи у, фӕлӕ тынг зын мын вӕййы, куы фенын, сӕхи куыд фӕдарынц нӕлгоймӕгтӕ, уый. Уый уал дыууӕ миниуӕджы загътай, дарддӕр та? Хъуамӕ уа хъӕлдзӕг адӕймаг. Дӕхӕдӕг куыд афтӕ, нӕ? О, мӕнӕ мӕхи хуызӕн. Омӕ йӕхи алчи йӕхицӕн ӕрдӕг агуры, нӕ къай. Ӕз ма йӕ куыд зонын, афтӕмӕй мын афтӕ схъӕр кодтой, ома ды аргъ кӕныс нӕлгоймаг уа, сылгоймаг уа, фӕлӕ фылдӕр нӕлгоймаг йӕ ныхасӕн хицау куыд уа. Уый у фыццаджыдӕр канд нӕлгоймагӕн нӕ, фӕлӕ не ппӕтӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр уа йӕ ныхасӕн хицау. Ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныртӕккӕ арӕх нӕ сӕмбӕлыс уыимӕ? Арӕх нӕ сӕмбӕлын. Нӕ. Мӕ алыварс и тынг дзӕбӕх адӕм, тынг дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ. Ӕмӕ сын мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын, мӕ цуры кӕй сты ӕмӕ мӕ кӕй рӕвдауынц. Зындзинады дӕр, хъӕлдзӕгдзинады дӕр бирӕ сӕ уарзын. Ӕмӕ уый ӕцӕг ӕмбал у, нӕ цыфӕнды рӕстӕг дӕр дӕ фарсмӕ куы уа, уӕд. Йӕ хӕзнаты кой куы кӕнӕм, уӕд ӕрдӕбон загътай, алцыдӕр ӕмӕ ӕппӕт сӕйрагдӕр у бинонтӕй ӕмӕ алцыдӕр уырдыгӕй рацӕуы, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕхи бинонты куы рхъуыды кӕныс, уӕд уарзондзинад бафиппайдтай. Ома, адӕм кӕрӕдзи уарзгӕ куы цӕрой, уӕд. Фӕлӕ бинонты ӕнгомдзинадыл ма кусын дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕмӕнгӕй кусын хъӕуы. Бинонты уарзондзинадыл ӕмӕ иудзинадыл хъӕуы кусын. Ӕмӕ мад ӕмӕ фыд хистӕртӕ куы нӕ кусой уыцы уыцы хабарыл, уӕд кӕстӕртӕ дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ. Ерды цӕуыл сахуыр дӕ дӕ бинонтӕм кӕсгӕйӕ? Цавӕр миниуджытӕ дӕм ис? Гыцъыл-иу куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ мад, мамӕ уыди рӕсугъд сылгоймаг, мӕ хӕдзары мидӕг тынг сӕрӕн. Стӕй-иу уарзтон афынӕй кӕнын. Ӕмӕ-иу уый та-иу мӕ райсом раджы сыстын кодта ӕмӕ куы смой кӕнай, уӕддӕр ратӕрдзысты. Уӕлӕмӕ сыст мӕ та иу ӕхсӕзсагъатыл сыстын кодта. Мӕ-иу ацыдтӕн быдырмӕ дӕр-иу змейкӕ-иу Змейкӕ хӕрӕфырттӕ ӕмӕ-иу каникулты куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ раджы мӕ бабу дӕр, мӕ мад дӕр, уыдон уыдысты тынг сӕрӕн сылгоймӕгтӕ. Ахӕм диссаг никуы федтон. Нӕ хӕдзар-иу цӕхӕртӕ калдта аптекӕйы, афтеккы хуызӕн. Мӕ-иу мӕм дӕр ахуыр кодтой. Раджы сыст, Мӕнӕ цыма хъӕуккаг чызгмӕ ӕмӕ мӕ хъӕуккаг цардмӕ цӕттӕ кодтой хуызӕн. Фӕлӕ мӕ раджы сыст, кӕрт рамӕрз, ӕз хъугдуцын дӕр зонын. Цыхт ахсын дӕр зонын. Никуы мӕ бахъуыдысты, фӕлӕ цы нӕ вӕййы ацы царды мидӕг. Уӕдӕ ныртӕккӕ хъӕуы цӕрын райдыдтай, зӕгъгӕ, уӕд алцӕмӕ дӕр цӕттӕ дӕн, алцӕмӕ дӕр арӕхсдзынӕ. Азтӕ цӕуынц ӕмӕ Ерман хи хӕдзар куы уаид, нӕ уый мӕ фӕнды. О. Арӕх фехъусын уый дӕр, ӕмӕ цымӕ цӕмӕ гӕсгӕ уый куыд хистӕр кӕнӕм, афтӕ нӕ нӕ фыдыуӕзӕг йӕхимӕ лвасы? Йӕхимӕ лвасы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ фӕнды зӕххы куыст дӕр исты дидинджытӕ ныссадзай. Ис уарзын тынг ахӕм хӕдзары. Кӕс-ма, ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, абон дӕ дыууӕ гыццыл бӕллицы кой скодтай, хи хӕдзар ӕмӕ стыр бинонтӕ. Ӕмӕ дын Хуыцау йӕ амонд балӕвар кӕнӕд, цӕмӕй уа. Иумӕйагӕй. Змейкӕйы кой та скодтай ӕмӕ гыццыл раздӕр схъӕр кодтай, ома цалдӕр раны цардтӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сывӕллон та цал раны вӕййы, алы ран дӕр цӕмӕйдӕр бахъуыды кӕны. Ер ныртӕккӕ дӕ сабибонты ӕрхъуыды кодтай, зӕгъгӕ, уӕд ӕппӕты фыццаг дӕ зӕрдыл цы рлӕудзӕн? Ногӕй та зӕгъдзынӕн, гыцъылӕй-иу куы уыдтӕн, уӕд-иу сӕрдыгон уыдтӕн куы Нагиры, куы Змейкӕйы. Мӕ-иу ратӕх-батӕх кодтам сывӕллӕттӕ гом къахӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ никуы ферох уыдзӕн. Ахӕм дзӕбӕх уыди. Бӕлӕстӕм-иу сбырыдыстӕм фӕткъуытӕ, черешня, алцыдӕр уыди бирӕ, зад бӕлӕстӕ. Уый уыди тынг дзӕбӕх рӕстӕг. Нӕхи наймӕ дӕр-иу цыдыстӕм. О, стӕй та гыццыл куы хистӕрдӕр кодтан, уӕд клубмӕ дӕр-иу киномӕ цыдыстӕм. Еуӕд хъуыды кӕнӕн танцор диск авд хатты. Авд хатты федтон, о, фӕлӕ-иу мӕ бабу дӕ уагъта. Кӕм сусӕгӕй, кӕм ма-иу нӕхъӕнунгӕй дӕр куырдтой мӕ бабушкӕ, бабушкӕ уыди тынг, Надежда Михайловна тынг. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕджы цӕмӕндӕр афтӕ уыди, нӕ нӕ уагътой чызджыты клубтӕм, кафджытӕм ма афтӕ дарддӕр. Цӕуыннӕ? Уыцы рӕстӕг хуыздӕр уыди, ерын мӕнӕ куыддӕр. Фӕлӕ йе уӕд уыди сабыр рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр уыди хӕдзары мидӕг планвӕрд, куыд ӕй зӕгъон, уыди, что чызг хъуамӕ макӕдӕм цӕуа. Мӕ мӕ никӕдӕм уагътой. Мӕ бабу. Ӕвӕццӕгӕн ыл хӕствӕрд уыди ахӕм мӕ мады цур, ома каникулты нӕ уыдтӕн, мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ Уыцы ныхӕстӕ никуы загъта. Чызгыл къӕм ӕвӕрын ӕнцон у, зӕгъгӕ, ӕмӕ мачи мацы зӕгъа, зӕгъгӕ. Уый дӕр, о, хъуамӕ иу лӕппуимӕ дӕр ма рлӕууыдаин бирӕ ныхӕстӕ. Мӕ бабушка тынг строгий уыди. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы фылдӕр, цӕмӕй раздӕр куыд уыди, афтӕ, ома дзӕгъӕллӕудтӕ нӕ? Куыд нӕ зӕгъон. Ныртӕккӕ та алцӕмӕн дӕр афтӕ дзырдта, Миланы, дам, мӕнӕ бирӕ адӕмы хсӕн дӕр ӕй куы ныууадзон, уӕддӕр ыл мӕ зӕрдӕ нӕ риссы, ӕз ӕй зонын. Йӕхи куыд дардзӕн ӕмӕ куыд уыдзӕн. Мама, мамӕимӕ уыдыстӕм куыд дыууӕ подругӕйы, афтӕ. Бабу та уыди строгий. Мӕ мадмӕ дӕр, маммӕ дӕр. Не ппӕтмӕ дӕр. Фӕлӕ йын уый тыххӕй тынг стыр бузныг зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ нӕ миниуджытыл фӕзынди ус, уый нӕ? Куыстуарзаг дӕр сты, хӕдзардзин дӕр. Хӕдзары, ӕвӕццӕгӕн, ну, алы ирон сылгоймаг дӕр цы хъуамӕ зона ӕмӕ алцыдӕр зонын. Алцӕмӕ дӕр дӕ ныфс хӕссыс? О, мӕ сахуыр кӕндзынӕн мӕ кӕстӕрты дӕр. Ӕрдӕбон та дӕ мады кой скодтай ӕмӕ дӕ афӕрсон, ома мӕ мад уыдис фӕлмӕндӕр адӕймаг, йе мӕ мады мад та карздӕр. Карздӕр. Ӕмӕ дӕу цӕмӕй фӕндид дӕ мады бафӕзмын? Алцӕмӕй дӕр. Мӕнӕн мӕ мад уыди идеал кӕй хонынц, уый мӕнӕн. Мӕ мад уыди рӕсугъд сылгоймаг. Ӕмӕ заргӕ дӕр кодта. Ӕцӕгӕн разӕгъгӕй мӕ фыдырдыгӕй, мӕ фыд дӕр, мӕ фыдырдыгӕй дӕр зарын зонынц. Ис сӕм сӕ миниуӕг. О, мӕ дыууӕрдыгӕй дӕр афтӕ рауади мӕ ӕз дӕр зарын. Зардзынӕн ӕмӕ уын зарын. Ӕмӕ иугӕр дӕ мадимӕ лымӕн уыдтӕ, фыдӕй уӕддӕр гыццыл ӕфсӕрмы дӕр фӕкӕнӕм, нӕ? Нӕ, нӕ, мӕнӕн мӕ фыд уыди тынг фӕлмӕн адӕймаг. Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ секреттӕ кӕй хонынц, уымӕн уый фылдӕр зыдта. Дӕ сусӕг ныхӕстӕ папӕйӕн кодтай? О, мӕ фыд уыди тынг фӕлмӕн адӕймаг. Ӕмӕ уыцы чызджы сусӕгдзинӕдтӕй ма нын иу уӕддӕр схъӕр кӕн. Йӕ зӕгъӕм, цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ уыди 20-аздзыд Миланӕмӕ? Ахуыр кодтон, мӕ мын ӕмӕ мыл иу лӕппу дзырдта, мӕ мӕ фӕстӕ ӕрхӕццӕ и, ӕмӕ нӕ дуармӕ лӕууыди. Ӕмӕ ӕз мӕ мадӕй тынг тарстӕн, ӕртӕккӕ, зӕгъгӕ ма, ӕртӕккӕ мын ӕй фӕхыл мӕм кӕндзӕн, кӕй лӕууыд йемӕ. Ӕмӕ уый мӕ фыдӕн радзырдтон, зӕгъын мӕм дӕлӕ ӕрбацыди мӕ ма, ма ауадз, зӕгъын мӕ фенон ӕй. О, ӕмӕ мӕ папа ауагъта сусӕгӕй. О, уый фыдимӕ фылдӕр, мӕ фыдимӕ фылдӕр уыдтӕн. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр нӕ радтой. Нӕ мӕ радтой уыцы лӕппуйӕн. Кӕд сусӕг нӕ уыд? Нӕ зонын, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Мамӕйы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ мад афтӕ загъта: Ацу, смой кӕ. Куырдта мӕ уыцы лӕппумӕ, смой дам кӕ, фӕлӕ куы рахицӕн уай, уӕд дӕ ӕз хӕдзармӕ нал ӕрбауадздзынӕн. Ӕмӕ мӕ бауырныдта, мамӕйы ныхас мӕнӕн уыди закъон. Афтӕ загъта, все, алыг кодта. Ӕмбарын дӕ. О, мӕ, мӕ бауырныдта, цӕгдӕр нал мӕ ӕрбауадздзӕн хӕдзармӕ, мӕ йын нӕ бакуымдтон уӕд. Ӕмӕ ма уӕд бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ йе чызджытыл дзурджытӕ бирӕ вӕййынц, вӕййы. Ӕмӕ сӕ иуы схъӕр кодтай. И фӕстӕдӕр ма уыдысты, уый дӕр зонӕм, уый дӕр сусӕг нӕу, ӕнхъӕл дӕр. Уӕвгӕ ахӕм чызгыл йе рдзурджытӕ куыннӕ уа, нӕ? Фӕлӕ никуы фӕфӕсмон кодтай, се ппӕтӕн дӕр кӕй не сразы дӕ, ууыл? Нӕ. Уӕддӕр нӕ. Нӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ раздӕр куыд загътон, уый тыххӕй ӕмӕ хъуамӕ уарзай, уарзай, ӕцӕгӕй уарзай. Цӕрынц, бирӕтӕ цӕрынц. Сывӕллӕттӕ дӕр уже фӕзынынц ӕмӕ сывӕллӕтты тыххӕй дӕр цӕргӕйӕ баззайынц, фӕлӕ чи хцайы тыххӕй баззайы цӕргӕйӕ, ну, бирӕ алы бинонтӕн дӕр сӕхи. Фӕлӕ дзы уарзондзинадӕй тыхджындӕр ничи ӕмӕ уый куы уа бинонты хсӕн, уӕд алцыдӕр уыдзӕн хорз. Мэр афтӕ загъта, ӕмӕ мӕ сусӕг ныхӕстӕй папӕйӕн арӕхдӕр кодтон, мамӕимӕ та тынг лымӕн уыдыстӕм. Ӕмӕ алчидӕр, кӕмӕй загътон, дӕ уавӕры чи ис, уыдон дӕ се ппӕт дӕр бамбардзысты. Цас фылдӕр азтӕ цӕуы, уыйбӕрц рыст къаддӕр нӕ кӕны. Чи рхъуыды кодта уыцы ныхас, уый нӕ зонын, ома рӕстӕджы цыдимӕ рох кӕны. Фылдӕр хъӕуынц. Фылдӕр фӕнды, цӕмӕй дӕ фарсмӕ уой. Раст зӕгъыс, Жаннӕ. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ рыст тынгӕй-тынгдӕр кӕны. Тынгдӕр кӕны цӕмӕдӕр гӕсгӕ. О, уый тыххӕй ӕмӕ тынг раджы ацыдысты мӕ мад мӕ мӕ фыд. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕ фарсмӕ куы уаиккой, цыфӕнды уавӕры дӕр, зӕронд, ӕз сӕм афтӕ сын кӕнин. Афтӕ мӕхицӕн афтӕ ӕвзӕр мӕ мад куы уаид, мӕ фыд куы уаид. Ӕз хӕлӕггӕнаг адӕймаг нӕ дӕн бындӕр. Фӕлӕ тӕхуды бакӕнын ӕрмӕстдӕр мад мӕ фыд кӕмӕн и, уыдонмӕ. Тынг мӕ цӕссыг акӕлы. Ӕмӕ дӕ фарсмӕ куы уаиккой ныртӕккӕ, уӕд цӕуыл аныхас кӕнис семӕ? Алцӕуыл дӕр. Алцӕуыл дӕр. Дӕ сусӕгдзинӕдтӕ дӕр сын раздӕрау схъӕр кӕнис? О, ноджы фылдӕр. Ӕниу цӕй сусӕгдзинад мӕм и. Мад мӕ фыдӕй зынаргъдӕр ничи ис. Ничи. Алцыдӕр ис саразӕн. Фӕлӕ мад мӕ фыды ничи баивдзӕн. Ӕмӕ кӕмӕн сты лӕгъстӕ кӕнын, хылтӕ ма кӕнут, алцыдӕр сын барут. Уый тыххӕй ӕмӕ ничи дын ничи дын балӕггад кӕндзӕн, ничи дӕм фӕкӕсдзӕн, ӕрмӕст мад мӕ фыдӕн дӕр ничи. Уый мӕхицӕй мӕхицӕй зонын мӕхи царды уавӕрӕй. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕ зӕрдыл куы рбалӕууынц, уӕд ныхӕстӕ акӕниккам, нӕ? Стӕй ма адӕймаг йӕхи ол дӕр ацахсы. Афтӕ, ӕрмӕстдӕр сӕ фарсмӕ абад. Сӕ фарсмӕ абад, кӕмдӕр сын сӕ къухыл дӕ къух ӕрывӕр, нӕ? Ӕмӕ дӕхинымӕр фӕзарыс уыдонӕн? Мӕхинымӕр дӕр цӕмӕ, мӕхинымӕр дӕр фӕзарын, фӕлӕ сыл Ома уыдонӕн? Зарӕг дӕр мӕ фыццаг зарӕг кӕцы рахастон адӕммӕ, уый уыди мӕ мады номыл. Ӕмӕ йӕ уӕд радиомӕ бахастон Цӕрионти Аркади. Аркади Цӕрионтимӕ, хо. Хуыцауӕд Аркади, хо. Уымӕ йӕ бахастон. Зонгӕ дӕр мӕ йӕ уӕд ничи кодта. Ма мын афтӕ уый дам ды зарыс, мӕ зӕгъын, хо. Ӕнкъард зарӕг у. Ӕмӕ мын ӕй рауагъта эфиры уӕд. Мӕ мадӕн йӕ гуырӕн бон уыди уӕд. Ӕмӕ уый номыл зарӕг рауагътон. Мӕстӕй сабыргай райдыдтон репертуар, кӕй хонынц, уый аразын мӕхицӕн. Ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ фӕкӕсы, ӕмӕ дын уый баххуыс кодта? Зоныс, Жанна, зыдтон ӕй афтӕ зӕгъдзӕн, мӕ фынтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕуын, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ фынтӕ фӕуынын ӕмӕ мын мӕ мад ӕххуыс кӕны. Зоныс ӕй, нӕ? Мӕ йӕ зонын, ангел-хранитель кӕй хонынц, уый у мӕнӕн мӕ мад. Ӕнкъард темӕ рауади, фӕлӕ, хъыгагӕн, цард афтӕ Мах куы нӕ хъуыды кӕнӕм нӕ мад, нӕ фыдыл, уӕд мачи. Уӕд ничи. Ӕмӕ ма мӕхицӕй афтӕ бафтауын. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ кӕнынц афтӕ, фӕлӕ цӕмӕй сын аккаг уӕм. Уымӕн ӕмӕ уыдоны номӕй-номмӕ зыдтой, аргъ сын кодтой. Мах уыдоны цотӕй зонынц. Ӕмӕ сын сӕ ном дӕр куы никуы рох кӕнӕм, ӕмӕ уыдоны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, уыдоны Уыдон куыд цардысты? Уыдон куыд цардысты, уымӕ гӕсгӕ мах дӕр хъуамӕ афтӕ цӕрӕм. Уыдоны куыд фӕндыди. Мӕ мады алы уый уыди йӕ стырдӕр бӕллиц, бӕллиц ӕмӕ йӕ чызг заргӕ, ну, гыцъыл дӕр заргӕ кодтон, хоры дӕр, детсады дӕр, стӕй дарддӕр музыкалон скъолайы дӕр. Ӕмӕ мӕ мад ма кодта музыкальный скъоламӕ дӕр, Октябрьские. Уымӕ уый уыди йӕ стырдӕр бӕллицмӕ, йӕ чызг сценӕмӕ рахиза. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сценӕмӕ кӕй рахызтӕн, уже нал ацыдтӕн ӕз пищевой промышленностьмӕ ацыдтӕн. Фӕлӕ куы ахъуыды кодтон, мамӕйы тынг фӕндыди, мӕ фыды дӕр фӕндыди, уый дӕр зарыди. Мӕ уӕд ахъуыды кодтон, цӕуыннӕ? Ӕмӕ Афтӕ бакодтон, ӕмӕ мын Хуыцау дӕр баххуыс кодта. Ныртӕккӕ ӕртӕйӕ цавӕр зарӕг акӕнис? Ды, дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд. Репетици акӕниккам. Бафӕрсин сӕ. Ома дӕу цавӕр зарӕг фӕндид азарын? Цыфӕнды уӕд дӕхи репертуары ирыстойнаг зарӕг, уӕрӕсейаг, фӕсарӕйнаг. Ӕз бирӕ уарзын ирон зарджытӕй чызгаймӕ. Стӕй цы сусӕг кӕнон, афтӕ мӕ фӕкӕс, цыма мӕныл мӕн тыххӕй у уыцы зарӕг. Кӕс-ма. Мӕхи репертуарӕй та уарзын зарӕг зардзынӕн ӕмӕ уын зарын. Ис ахӕм зарӕг. Бахъуыды йӕ кӕндзынӕн. Ну, Иры чызджыты кой нал кӕнын, уый. Уый Стыр зарӕг у, ӕмӕ йӕ чи ныффыста, чи йӕ азарыди, адӕмы рӕгъмӕ йӕ чи рахаста ӕмӕ кӕй руаджы сси уарзон, уыдонӕн, сымахӕн, уе ппӕтӕн дӕр бузныг. Фӕлӕ та дарддӕр дӕ зарджыты кой куы кӕнӕм, уӕд Аркадимӕ ӕрбахастай дӕ фыццаг зарӕг, ныртӕккӕ та дзӕвгар фылдӕр сты, фӕлӕ адӕймаг афтӕ у, ӕмӕ кӕм ӕнкъард фӕкӕны, кӕм та цин. Ӕмӕ зӕгъӕм, иунӕгӕй куы аззайыс, афтӕ гыццыл ӕнкъардгомау, уӕд дӕхинымӕр фӕзарыс. Фӕзарын, арӕх фӕзарын. Фӕндагыл та уӕлдай бирӕ. Ӕмӕ арӕхдӕр цы фӕзарыс? Дӕхи зарджытӕ, йе зӕгъӕм, ӕнкъардгомау куы вӕййыс, уӕд? Ӕви уӕрӕсейаг? Алыхуызон ирон зарджытӕ дӕр, иннӕ исполнительтӕ зарджытӕ дӕр. Российский эстрадӕйы та уарзын Пугачевайы зарджытӕ тынг. Алла Пугачева мӕнӕн у ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр дӕнцӕг, нӕ? Хуыздӕр зарӕггӕнӕг, именно йӕ репертуар. Хъӕлӕсӕй бирӕ хуыздӕртӕ дӕр ис, фӕлӕ йӕ репертуар, йӕ алы зарӕг дӕр у цардӕй ист. Цардӕй ист у. Мӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ йе уый кой скодтай, ӕмӕ ӕвиппайды мӕ зӕрдыл йӕ зарджытӕй иу ӕрлӕууыд, Уый размӕ та афтӕ загътай, ома ӕз не вгъау кӕнын мӕ зӕрдӕйы ахаст, мӕ уарзондзинад ӕмӕ йӕ лӕвар кӕнын иннӕтӕй. Ӕртӕккӕ дын сӕ бастдзинад бамбарын кӕндзынӕн. Пугачевамӕ ис ахӕм зарӕг, йӕ сӕргонд мӕ ферох и, фӕлӕ йӕ мидис афтӕ у, куыддӕр кӕмӕндӕр баххуыс кӕнын ӕмӕ йын фӕндаг бацамонын. Как только я раздую парус кораблю, он уплывает от он меня. Он уплывает от меня. Ды та ӕрдӕбон загътай, ома не вгъау кӕнын мӕ уарзондзинад, мӕ зӕрдӕйы хъармдзинад. Ӕмӕ Пугачева куыд зарыди, афтӕ дӕуӕн нӕ рауай, ома ёсы миниуджытӕй адӕймаг спайда кӕны. Зоныс, Анна, ӕмӕ ацӕуы йӕхӕдӕг дарддӕр. Хо, мӕ царды мидӕг афтӕ вӕййы, мӕ мӕ зӕрдӕйы уавӕртӕ, мӕ мӕ амонд цыма мӕнӕ искӕмӕн раттын. Мӕ чи базонгӕ вӕййы мемӕ, нӕ, уымӕн цыма мӕхицӕй цыдӕр мӕ удӕй, мӕ удӕй ратона кӕнын, мӕ уымӕн раттын, мӕ хабӕрттӕ дзӕбӕх ацӕуынц. Мӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма мӕм уыцы цыдӕр ис. Хорзӕх, нӕ? Хорзӕх мӕм ис ӕмӕ мӕхицӕй, мӕхи дӕр, гӕнӕнимӕ мӕхи дӕр афтӕ тынг нӕ фӕфӕнды, фӕлӕ афтӕ рауайы. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ куы фӕзӕгъы, нӕ, уӕд ӕй афтӕ раттын иннӕ адӕймагӕн, мӕ йӕ хабӕртты дзӕбӕх ацӕуынц. Ӕмӕ та уӕд иннӕ фарста, уый дӕр мӕнӕ философимӕ гӕсгӕ. Хорздзинад фӕстӕмӕ здӕхы? Здӕхы. Алкӕмӕ дӕр? Куыд ӕвзӕрдзинад бумеранг кӕй хонынц, уый дӕр. Хорздзинад нӕмӕнгӕй. Уӕдӕ мӕ бон ӕрдӕм абон куыд хъусын? Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, хорздзинад фӕстӕмӕ ма агур. Скодта йӕ мӕ ферох кӕ. Ома дӕм абон куыд хъусын, афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ адӕмы хорзӕхӕй хайджын дӕ. О, адӕмы уарзынц ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Чи мӕ нӕ уарзы, уыдонӕн дӕр бузныг зӕгъын, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, что мӕ иуылдӕр уарзынц. Уый тыххӕй мӕ сӕ ӕз дӕр уарзын. Ӕмӕ дыл бӕрӕг у. Ӕмӕ йӕ царды хӕзнатыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд ӕй уӕддӕр загътай, ӕппӕты фыццаг у уарзондзинад, ӕнгомдзинад, хӕлары хорзӕх, нӕ адӕмы хорзӕх фӕстӕмӕ здӕхы. Адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг йӕхи удимӕ уа, балымӕн уа. Йӕ сӕрызонд, йӕ зӕрдӕ хъуамӕ иуырдӕм кӕсой. Ӕмӕ та уый дӕр царды зонд у, ӕмӕ йӕм дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ? Мӕхӕдӕг ӕрцыдтӕн уӕдӕ. Ӕрдӕбон загътай, ома мын аивады, зӕгъӕн ис, ӕмӕ Пугачева у дӕнцӕг, царды мӕ мад ӕмӕ мӕ мады мад. Ер уый фӕстӕ царды фӕндагыл цӕугӕйӕ та дӕхицӕн дӕнцӕгыл кӕй нымадтай? Царды мидӕг мӕ ахӕм амонд фӕци, ӕмӕ музыкалон скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ ахуыргӕнӕг уыди Ачеев Аркадий Тарасовичы кой ма кодтон. О, ӕмӕ мын уый уыди канд музыкӕйы ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ мӕ царды мидӕг дӕр мын амыдта. Чызг ын нӕ уыди, ӕмӕ мӕ куыд йӕхи чызг, афтӕ мӕ уарзта. О. Цы хсызгон у. Мӕ худинаг мӕ фӕкӕсы, арӕх ӕм нӕ бацӕуын. Ӕмӕ ууыл дӕр йед кӕнын, мӕ зӕрдӕ ууыл фӕриссы. Ӕмӕ мын уый бирӕ зонындзинӕдтӕ бацамыдта царды фӕндагыл. Мӕ мын афтӕ дзырдта, Ленинградмӕ куы ацыдтӕн, мӕ музыкӕйыл куы музыкӕйыл куы нӕ ацыдтӕн, мӕ мын афтӕ дзырдта, Милана, куы нӕ мӕм дзурай, уӕд ӕз афтӕ нхъӕл, телефонӕй мӕм куы нӕ дзурай, уӕд ӕз афтӕ нхъӕлдзынӕн, уыцы Миланы нал дӕ ды. О, ӕнхъӕлмӕ-иу касти. Ныр ӕм нал бацӕуын, арӕх мӕхиуыл мӕ зӕрдӕ худы. Ӕмӕ ма дӕхицӕн цы нӕ ныххатыр кӕндзынӕ? Мах иннӕтӕн хатыр кӕнӕм, нӕхицӕн цы ныххатыр кӕниккам, уый. Фӕлӕ мӕхицӕн нӕ зонын. Кӕй фӕзӕгъынц, ӕз дӕн патриот Родины. Ӕз мӕхицӕн нӕ ныххатыр кӕндзынӕн уыцы ахӕм хабар ӕмӕ мӕ зӕхх куы ауӕй кӕнон. Уый у ӕгаддзинад. Ӕмӕ уый ӕз мӕхицӕн никӕмӕ дӕр ӕй нӕ ныббардзӕн, мӕ мӕхицӕн та фыццаджыдӕр нӕ службӕ дӕр кодтон. Военно обязанный уыдтӕн. Чидӕр ма мын ӕй дзырдта, ома хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнӕг уыдтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ резервы, нӕ? О, запасе. Мӕм ӕз дзырдтон сӕм, акӕнут мӕ. Мӕнӕ спецопераци куы райдыдта, уӕд мӕхи ппӕрстон уырдӕм, фӕлӕ, дам, сылгоймаг дӕ, мӕ ма фӕлӕуу. Мӕ лӕууын бадын, ӕнхъӕлмӕ кӕсын, куы мӕ фӕдзурой, уӕд. Ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй дӕр ӕргом дзургӕй дӕ ныфс хӕссыс, нӕ тӕрсыс? Хӕссын уый тыххӕй мӕ зонын, уыцы куыст зонын. Цы куыст кодтон, уый уыцы дзургӕ нӕу кӕйдӕр загъдау, фӕлӕ уыцы куыст зонын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы бахъӕуа, уӕд ӕз ӕнцон сыстдзынӕн, ма ацӕудзӕн, уыцы куыст кӕндзынӕн. Иугӕр хӕстон цауты архайӕг дӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕртӕ федтай. Кӕмыты уыдысты, уымӕй дӕ нӕ фӕрсӕм, уымӕн ӕмӕ уый паддзахады сусӕгдзинӕдтӕ сты. Фӕлӕ чызг уӕвгӕйӕ, хӕстон уавӕрты аргъ тынгдӕр цӕмӕн райдайы кӕнын адӕймаг? Цардӕн. Цардӕн, ӕндӕр ницӕмӕн. Цардӕй хуыздӕр ницы и. Ӕмӕ сылгоймаг царддӕттӕг, сылгоймаг цардхъахъхъӕнӕг, сылгоймаг царды фӕндагыл кӕнӕг адӕймаг сывӕллонӕй суанг стыр лӕгтӕ куы свӕййынц, уӕддӕр ма мадӕлтӕ вӕййынц сӕ цотӕн, Суанты Ким куыд зарыд, афтӕ. Хӕсты заман цас сылгоймӕгтӕ уыди, ирон чызджытӕ дӕр, ирон сылгоймӕгтӕ. Цӕй дӕ фӕрсын, ома уӕд дӕхи сылгоймагӕй нал ӕнкъарыс, фӕлӕ хӕстонӕй? Ӕнкъарын, фӕлӕ патриотизм, куыд загътон, куы уа мӕнӕ дӕ зӕрдӕйы, мӕ куы ахъуыды кӕнай, цӕй тыххӕй цӕуыс ӕмӕ дӕ фӕстӕ чи и, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр зонды скусы, уӕд уже сылгоймаджы зондӕй, ӕвӕццӕгӕн, нал фӕкусы, фӕлӕ уӕд фӕкусы хъуыды кӕнын мӕ зӕххыл, мӕ адӕмыл. Мӕ, мӕнӕн афтӕ у, ӕцӕгӕн. Ӕмӕ пӕтӕй зындӕр та цы вӕййы хӕстон цауты, Милан? Хӕст уый стыр бӕллӕх у, ӕмӕ куыд тагъддӕр фӕуа, хъуамӕ мах уымӕ бӕллӕм. Ӕмӕ уый у мӕнӕн мӕ... Кӕцы дӕлхайӕдты уыдтӕ? Уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕгъдзынӕн. Дзургӕ нӕу, нӕ, уымӕн паддзахады сусӕгдзинад. Цал азы фӕслужбӕ кодтай? Бирӕ нӕ фӕслужбӕ кодтон. 6 азы. Ӕндӕр нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕвгар рӕстӕг у сылгоймагӕн. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг куы рхъуыды кӕныс, уӕд ис ӕппӕтӕй ирддӕр мысинаг, дӕ зӕрдӕйы чи бахауди ӕмӕ ӕдзухдӕр дӕ цӕсты раз чи вӕййы, ахӕм? Уый уыцы рӕстӕг уыди, куы нӕ акодтой, фондз сахатыл нын тревогӕ куы уыди ӕмӕ нӕ куы ацыдыстӕм. Фӕлӕ алцыдӕр мӕ бон дзурын нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ Ногӕй та паддзахады сусӕгдзинӕдтӕ, сусӕгдзинӕдтӕ бирӕ ӕмӕ мӕ бон дзурын нӕу. Ӕмӕ дын ныххуыстӕ цы кодта уыцы рӕстӕг? Ӕвӕццӕгӕн, зарӕг гыццыл Ирмӕ дӕр мӕ цуры уыди. Уым дӕр та зарыдтӕн? Уым дӕр зарыдтӕн, уым дӕр сын цы конкурстӕ уыди, уыдон иуылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайдтай. Архайдтон, о. Ӕмӕ ныр дӕ царды цы цаутӕ ӕрцыд дӕуыл, ӕвдисӕн кӕмӕн уыдтӕ, уыдон дӕ аивадыл фӕзындысты? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ тынг уарзын, военный зарӕг дӕр бирӕ уарзын. Стӕй мӕ мады тыххӕй уыди фыццаг зарӕг, дыккаг зарӕг та хуынди Фыдыбӕстӕ. Фыдыбӕстӕ? О, уый та уыди дыккаг зарӕг мӕ репертуары. Ӕмӕ стӕй та уӕд уже уарзондзинады тыххӕй дӕр ӕмӕ Ома цард дарддӕр рӕсугъддӕр цы кӕны, уый, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ, куыд мын дзырдтой, афтӕмӕй ветерантимӕ дӕ цӕстӕнгас, кӕд фӕлмӕн адӕймаг дӕ, уӕд уыдонимӕ ноджы фӕлмӕндӕр вӕййы. Дӕ ныхас, дӕ цӕстӕнгас, дӕ фӕлмӕн узӕлд. Ӕндӕр цӕстӕй сӕм кӕсыс. Кӕд, мыййаг, дӕхӕдӕг дӕр федтай хӕстон цаутӕ ӕмӕ уыдоны ноджы хуыздӕр Мӕхӕдӕг уыйбӕрц фӕцӕгӕн нӕ федтон, уӕддӕр уыцы хӕст ӕндӕр хӕст уыди, Великий Гыццыл сӕ бавзӕрстай, ома? Ну, о, о. Фӕлӕ мӕ дедушка уыди ветеран ӕмӕ плены дӕр уыди. Мӕ бабушка дӕр уыди работник тыла. Ӕмӕ мӕ деду-иу радзырдта-иу йӕ хӕстон хабӕрттӕ, мӕ-иу ӕм хъуыстам мах дӕр. Уӕдӕ дӕ куыд ӕмбарын, уымӕн арӕх фӕзӕгъыс, макуал уӕд хӕст, нӕ? Макуал хӕст. Медойты Светланӕ куыд зарыд? Мак уыцы зарӕг ӕз Светланӕйӕн цы бирӕ уарзын. Ирон зарджыты, ӕвӕццӕгӕн, хӕстон зарӕг, мӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕты хуыздӕр, тынг рӕсугъд. Ӕмӕ Светланӕ куыд куыд азарыд, куыд азарыд мӕ йӕ куыд рахаста мӕ цӕссыг раст Светланӕйӕн стыр бузныг. Разы. Бирӕтӕн уый зын, зын, зын дзурӕн вӕййы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах ӕвдисӕн кӕй уыдыстӕм уыцы цаутӕн, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладӕй дӕр афтӕ у, фӕлӕ аргъ кӕнӕм сабыр цардӕн дӕр, адӕймаджы уарзондзинадӕн дӕр, хъӕрмуддзинадӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ рдӕбон бафӕрсын мӕ фӕндыди, Гер дӕхӕдӕг дӕр хӕстон цаутӕн ӕвдисӕн уыдтӕ, бирӕ цаутӕ дӕхиуыл дӕр ӕрцыдис. Ӕмӕ адӕймаг бирӕ куы бавзара, уӕд иннӕты рыст хуыздӕр ӕмбары. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый алы адӕймагӕн дӕр у йӕхи, куыд ӕй зӕгъон, адӕймагӕн йӕ туджы куы уа фӕлмӕндзинад, уӕд мӕ ну ӕмӕ ма куы фена зындзинӕдтӕ, уӕд сын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ туджы куы нӕ уа, уӕд дӕ зӕрдӕ ӕхгӕд куы уа адӕммӕ, уӕд уӕд цыфӕнды зындзинӕдтӕ куы фенай, уӕддӕр дын уыдзӕн. Ӕмӕ та ногӕй ивгъуыдмӕ куы аздӕхӕм, уӕд бирӕ цаутӕ, нӕ бирӕ цыдӕртӕ фехъуыстам, федтам. Ис исты хъуыддаг ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ кӕй хӕссыс? Ӕз мӕ цардӕй ахуымӕ ницы зонын. Мӕ цард куыд цыдис, афтиддӕр иу хабар баивин. Мӕнӕ мӕ музыкӕйы кӕй ныууагътон, ӕмӕ мӕ характер равдыстон. Ой, мын нырмӕ дӕр ӕй хӕссын, фӕсмон кӕнын, тынг фӕсмон кӕнын. Уый тыххӕй ӕмӕ Аркадий Тарасевичы тынг фӕндыди ӕмӕ оперный певица суон ӕмӕ мӕ цӕттӕ кодта. Стӕ ныууагътон уыцы хабармӕ ацыдтӕн ӕндӕр Ӕмӕ ныр фадат куы уайд рӕстӕг фӕстӕмӕ раивын, уӕд сахуыр кӕнис оперон зарӕггӕнӕгыл? Нӕмӕнгӕй. Нӕмӕнгӕй. Ома йыл гыццыл фӕсмон кӕныс? Гыццыл нӕ, тынг. Уымӕ йыл ды фӕсмон кӕныс, мах та цин кӕнӕм, ӕмӕ нӕ фарсмӕ Томайты Милана кӕм ис. табу, уӕддӕр ма раздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Фӕлӕ, чи зоны, цӕгӕйдӕр зындгонд оперон зарӕггӕнӕг суыдаис ӕмӕ Ирыстоны кой ноджы дӕрдтыл хъуыстаид. Фӕлӕ уӕддӕр аивадӕн кӕй лӕггад кӕныс, уый тыххӕй дын бузныг. Ер цӕуыл фӕсмон кӕныс, уый схъӕр кодтай. Ир та ма мын дӕ бӕллицтӕ дӕр схъӕр кӕн. Цавӕр бӕллицтӕ ис ныртӕккӕ Томайты Миланамӕ? Ныртӕккӕ уал мӕ фӕнды, цӕмӕй бӕстӕ уа сабыр. Уый мӕ фыццагдӕр бӕллиц у. Уый тыххӕй кӕддӕр бахаудтӕн Израильмӕ стена плача. Ӕмӕ дзы запискӕтӕ нӕ фӕфыссынц. Ӕмӕ дзы мӕ первый желание ныффыстон, чтобы не было войны в Южной и Северной Осетии. Уый уыди мӕ фыццаг желание. Иннӕтӕ уыдысты мӕ царды тыххӕй, фӕлӕ мӕ фыццаг хъуыды уый уыди, уый ныффыстон. Цӕмӕй ма уа хӕст, цӕмӕй уа сабырдзинад. Мӕнӕн уый ӕппӕты. фыццагдӕр. Алцыдӕр сараздзыстӕм, зардзыстӕм, кафдзыстӕм, цӕрдзыстӕм, фӕлӕ хъуамӕ уа сабырдзинад. Ермӕ фарста раттынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ йын дзуапп райстон. Фӕрсинаг дӕ уыдтӕн, тӕрсгӕ та цӕмӕй кӕны Милана? Фӕлӕ дӕхӕдӕг дзуапп радтай. Ницӕмӕй тӕрсын. Хуыцау йеддӕмӕ ницӕмӕй мӕ никӕмӕй дӕр тӕрсын. Фӕлӕ сӕйрагдӕр хӕст ма уӕд, нӕ? Хӕст ма уӕд. Алцӕмӕн дӕр и бафӕразын, алцӕмӕн дӕр. Ӕмӕ ма дӕм иу фарста ратдзынӕн. А зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Томайты Милана. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Мӕ зӕрдӕ ӕз алы райсом дӕр куы сыстын, уӕд Хуыцаумӕ скувын ӕмӕ фӕзӕгъын: О Хуыцау, ратт мын фӕлмӕн зӕрдӕ, цӕмӕй макӕмӕ мӕсты кӕнон, цӕмӕй мӕ зӕрдӕ ӕхгӕд ма уа, цӕмӕй мӕ бон уа хатыр кӕнын. Уый фӕкурын зӕрдиагӕй. Ӕцӕгдӕр, цӕмӕй хатыр кӕнон фыццаджыдӕр. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр цӕмӕй искушени кӕй хонынц, уый мӕн ма раттӕд Хуыцау, мӕ цӕмӕй раст фӕндагыл цӕуон. Тӕригъӕд ма райсон. О, тӕригъӕд ма райсон. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома цӕмӕй мӕ бон уа хатыр кӕнын ӕмӕ мӕсты ма кӕнон. Мӕстыгӕрды? Вӕййы мӕм. Ерма дӕхи ӕппӕрццаг миниуджытыл цы банымайыс? Ӕндӕр мӕм нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Мӕстыгӕр нӕ? Мӕстыгӕр, гыццыл мӕстыгӕр, о, мӕстыгӕр вӕййын. Мӕ мах творческий адӕм стӕм ӕмӕ уый нӕумӕй нӕй гӕнӕн. О, мартӕ рамӕсты дӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ мӕхимӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ та дӕ фӕлмӕн мидбыл худтӕй, нӕ? О, мӕ та стӕй мӕхимӕ дӕр худӕг фӕкӕс, ӕрцӕуыл мӕсты кодтон, зӕгъгӕ. Иууылдӕр мын афтӕ дзырдтой, Милана ахӕм зӕрдиаг худт фӕкӕны, ахӕм хъӕлдзӕг вӕййы. худын кӕны цӕгдӕр. Ӕмӕ иннӕты дӕр бары нӕ бары, уыдон дӕр худын райдайынц. Ӕмӕ абон зарджыты кой бирӕ кодтам, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ бӕлвырд зарӕг не скодта, ёй уарзын ӕмӕ арӕх фӕкӕнын, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй та диссаджы хъӕлӕс кӕмӕн и, уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕхинымӕр фӕзары ӕмӕ йӕ фӕндид иннӕтӕн дӕр иу куплетӕй, цалдӕр рӕнхъӕй адӕмӕн циндзинад ӕрхӕссын, кӕнӕ сын ныстуан зӕгъын, кӕнӕ сын цыдӕр бафӕдзӕхсын, кӕнӕ та хуымӕтӕджы мидбылхудт балӕвар кӕнын. Йӕ цавӕр зарӕгӕй дӕ фӕндид ныртӕккӕ адӕмы зӕрдӕтӕ барухс Раздӕр ӕй куыд загътон, мӕ репертуары ис ахӕм зарӕг, кӕй ныффыста Хабӕты Римӕ. Ӕмӕ Хуытыгаты Маринӕ та йӕ музыкӕйыл бакуыста, бузныг сын зӕгъын, зардзынӕн ӕмӕ уын зарын. Бӕстӕ сабыр уӕд ӕмӕ мӕ уарзон адӕм зардзынӕн ӕмӕ уын зарын ныр дӕр. Дӕ дын загътон, раздӕхдзыстӕм уыцы зарӕгмӕ. Афтӕ нӕ загътай, зарыдтӕн ӕмӕ зардзынӕн. О, Зардзынӕн ӕмӕ уын зарын, кувын уын кувын сӕрӕй, уаккаг ныхӕстӕ нарын, арфӕтӕ айсут мӕнӕй. Емӕ ныртӕккӕ дӕ бон у Ирыстоны цӕрджытӕн раарфӕ кӕнын. Нӕ уарзон Ирыстоны адӕм, уӕ бӕркӕдтӕй куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвтӕ кӕнут, ирон ӕгъдау ӕмӕ ӕфсармӕй хайджын ут, цъӕх арвы бын цӕрынӕй бафсӕдут. Ахсджиаг ныхӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕй зӕрдӕйыл дӕр сӕмбӕлдзысты. Ӕмӕ дын ӕз та телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ аивадуарзджыты номӕй арфӕ кӕнын аивадӕн афтӕ зӕрдӕрухсӕй ӕмӕ ӕнцонтӕй кӕй лӕггад кӕныс. Сывӕллонӕй йӕ бауарзтай ӕмӕ аивады фӕндагыл ныры онг цӕуыс, кӕд дзы цавӕрдӕр рӕстӕг ахаудта, уӕддӕр, фӕлӕ йӕ бамбӕрстай, уый дӕ фӕндаг у, уый мӕ фӕндаг у, уый зӕрдӕйы уарзондзинад у. Ӕмӕ дӕм абон цас хъуыстон, кӕд фӕрӕдыдтӕн, уӕд мӕ сраст кӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Дӕуӕн ахсджиагдӕр сты уарзондзинад, бинонты хъӕрмуддзинад, ӕнгомдзинад ӕмӕ дӕ алыварс чи ис, уыдонӕн циндзинад хӕссын ӕмӕ сын дӕ зӕрдӕйы къӕртт алкӕмӕн дӕр байуарын. Уый та мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕйы аргъ у. Ды йӕ рӕсугъддӕр радзырдтай, мӕнӕй рӕсугъддӕр. Ды та нын ӕй абон раргом кодтай. Мӕнӕн кӕд мӕ бон рӕсугъд дзурын нӕу, фӕлӕ мӕ куыстӕй, мӕ зарӕгӕй мӕ бон цы у, уый кӕнын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм уый ӕмбарынц ӕмӕ дӕ уымӕн райстой сӕхимӕ, уымӕн дӕ бауарзтой. Адӕмӕн стыр бузныг, чи мӕ уарзы, ӕз дӕр уӕ бирӕ уарзын. Ӕз мӕхицӕн амондджыныл нымайын уыдоны ӕмӕ адӕмы хорзӕхӕй хайджын чи у. Адӕм дӕ куы уарзой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды зындзинӕдты сӕрты дӕр ахизӕн ис, уыдон сты тыхдӕттӕг, уыдон сты Адӕмы бон бирӕ у. Амондхӕссӕг ӕмӕ дӕхи загъдау иуылдӕр иумӕ кӕрӕдзийы уарзгӕ куы цӕрӕм, уӕд уый цавӕр ӕгӕрон тых уыдзӕн. Фӕлӕ дӕр дӕ бон афарстон, цӕры а зӕххыл Томайты Миланӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕхи удӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы. Ӕмӕ рдӕбон цы ранымадтон, цы хӕзнатӕ нымайыс дӕхицӕн, уыдон дын сыгъдӕг зӕрдӕйӕ мӕ цӕст уарзы. Фыццаджыдӕр дын лӕвар кӕнын сызгъӕрин дӕгъӕл ӕмӕ дын амӕндтӕм фӕндӕгтӕ гомгӕнӕг фӕуӕд. Иннӕмӕй та иугӕр дӕхицӕн бӕллицтӕ ис, Кӕйдӕр дзы схъӕр кодтай, кӕйдӕр нӕ, ӕмӕ сусӕг дӕр уый дӕр бӕллиц у. Фӕлӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дын ацы фӕндаг, ацы дӕгъӕл фӕрӕз фӕуа фӕндӕгтӕ байгом кӕнынӕн. Бинонтӕ уарзыс, фӕнды дӕ стыр бинонтӕ, ӕмӕ дын Хуыцау йӕ цы амонд балӕвар кӕнӕд. Уарзондзинадӕн аргъ кӕныс ӕмӕ дӕм дывӕрӕй ӕздӕхӕд. Дӕ зӕрдӕйы дуар мӕн афтӕ парахат кӕныс ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы хъарм уарыс адӕмӕн, ӕмӕ дӕм ныр дӕр здӕхы, фӕлӕ дӕм ноджы фылдӕрӕй куыд здӕха. Ӕмӕ куыд загътай, адӕмы фарн бирӕ у, зӕгъгӕ, еумӕй кӕддӕриддӕр хайджын у. Ӕмӕ ма дын ӕй схъӕр кӕндзынӕн. Ацы дӕгъӕл йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Жанна, стыр бузныг. Ацы лӕвары, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мемӕ хӕсдзынӕн. Цы хсызгон мын у. Нӕ, афтӕ мӕ зӕрдӕйы Стыр бузныг. Ӕхсызгон у. Махӕй се ппӕт дӕр зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм ӕмӕ дӕуӕн дӕр ӕй зӕгъдзынӕн, сусӕг нӕу, мах нӕ уазджытӕ тынг бирӕ уарзӕм. Уӕлдай ӕхсызгон та уый вӕййы, ӕмӕ ардӕм чи рбацӕуы, уый ӕцӕгӕйдӕр йӕ зӕрдӕйы дуар афтӕ гыццыл базыхъыр кӕны ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы хъӕрмуддзинад, уарзондзинад балӕвар кӕны махӕн дӕр ӕмӕ йӕм чи кӕсы телевизорӕй, телевизормӕ кӕсджытӕн, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ уыдоны та ничи асайдзӕн. Мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, камерӕйы цӕст уынаг у. Цӕстытӕ дӕр нӕ сайынц. Нӕ сайынц. Емӕ ныртӕккӕ куыд ӕргом адӕймаг дӕ, афтӕмӕй ма дӕ бирӕ-бирӕ азты куыд зонӕм, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр схъӕр кодтай, ӕмӕ йӕ зонын, уый дӕ зӕрдӕ риссын дӕр кӕны, фӕлӕ дын ӕхцондзинад дӕр хӕссы. Дӕ мад ӕмӕ дӕ фыды бӕллиц уыди, цӕмӕй зарай. Ӕмӕ ныртӕккӕ уыдон дӕуыл куыд цин кӕнынц, дӕуӕн дӕ бон дыууӕ хатты фылдӕр куыд уа, уым уыдоны зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг ӕмӕ бацин кӕнын. Бузныг. Бирӕ дын бантысӕд. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Томайты Миланӕ.